Guys, moi aji apna khan ke kiba ekta dikhabo de. I mean, kunba karne tu it's for fun. Sabi de, moi tu moi la charger ase de etu. Apna khan bi kitiaba tu charger problem tu face kuri na ase na. Kitiaba tu taila USB tu biya thaki na, and then kitiaba tu taila matha tu. But moi la ki hoise, last week pra phone charger bi pura change kurise. USB bi change kurise, etu taila matha, etu bi change kurise de, but still kitiaba khabo charging tu, kitiaba nakhabo. To koi, last night pra phone iman problem hoi ase de moi charge kuribole na. To moi la phone tu etu na, etu koi stand cord tu, etu station cord ase na, enika rakhi kena tu charging nakhai de moi. Ena rakhi kena toh, hosa koise, moi ta phone thura para ase, nohoile moi eni dikhabo, moi charge kura laga kiba kuribo. Hoile, moi laga kita enika rakhibo na. Hosa koise, ena kuri kena moi la charge. Ai, moi puni la phone olop problem hobo ase, nohoile tate para moi video banai, eni ekta proof dikhabole mon. Ena kuri aji last night moi eni pura etu kina kobo, ulai kena ipini bi dali kena try kurise, ipini rakhi saise, charging etu bi pura hilaise, ipini, ipini ena na. Last te eni ekbar ena chari dise de, matlab knowingly nohoi na, eni ena girai dise, chui thaka time te. Ena kuri eni ekbar dali saisile, it's working, hosa koi ase. Acha, ena kuri kena ipini para rakhi bi khabo, ipini para bi charging tu na, enaka rakhile bi, ena rakhile bi. In short, etu charging tu moi la bedsheet ke connect nakura tak tu charge nakhai tu. Etu ase de, hosa koi ase. Ako aji morning etu sai kena, baba, life te enika charger la problem enika bi aina ki kena biya para hanchi kena pakala kuri boise. YouTuber khan e sabi bhal para sai le bi apna enika face kurise na nai? YouTuber hi nohoi, moi la subscriber khan bi. Ai, over funny nohoi. Ena rakhile kha tu kile mane yate olop ki kobo, loose ase na. Etu part te loose ase because yate lagi thaka para na olop loose ase de. To moi etu ena rakhile. Etu ase de, tui khan ena face kurise na nai kunba?